Buset, bocah kemana ya? Biasanya si Indra nongol udah kayak upil, tiba-tiba nongol aja. Si Yudi kagak, si Fadil kagak, si Indra kagak. Kalau lagi dibutuhin susah banget kan ya. Buset dah. Assalamualaikum, Cang. Ada yang ngomong. Cang, gue di depan lu. Wah, parah, Cang. Duduk, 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 duduk. Sehat, Kak? Sehat. Dari mana? Biasa, anak sultan ngabisin duit. Wah, bahasanya ini yang gue demen dari lu. Iya dong. Denger-denger lu kemarin sakit lo, Cang. Kemarin sakit gua. Meriang banget gua, badan gua. Aduh, keringat gua udah kayak. Sudah berobat, Cang? Bangsa lu sudah. Sepertinya belum. Ayo gua anterin berobat. Kalau belum berobat, gua kagak bisa duduk begini, kagak bisa ngopi. Berarti gua udah berobat, Oh, PA. udah berobat. Oh, iya. Ngomong apa lagi? Hah? Lu Apa? Kesehatan. Alhamdulillah, yang penting sehat. Alhamdulillah dia. Punya duit kagak punya duit yang penting sehat. Iya. Ngomong-ngomong, kemarin lu jalan kemana ketemu Yudi katanya? Sono deh jalan. Jalan-jalan mulu. Ya, iya. Bensin diisi tapi. Diisi. Cakep memang ya. Punya rokok? Ini rokok ada. Rokok gua, rokok lu punya nggak? Ada gua rokok. Nah, rokok enggak? Hidup itu jangan diambil pusing. Ada rokok diisep, nggak ada rokok isep knalpot. Nggak ada rokok, Isep bisa. knalpot. Minta mulu lu mah. Iya. Coba itu. Yang penting bisa ngerokok. Iya. Oke dah. Bra, lu mau ikut gua nggak? Ikut kemana? Berak. Ah, lu aja tidak lu, Cang. Aduh, Bra. Gua kalau nggak punya salah, gua minta maaf ya. Lah, kenapa? Minta Ya, maaf segala. kemarin gua. Emang lu mau pergi lu, Cang? Buset, lu nyumpahin gua. Pergi jauh. Buset, lu nyumpahin gua lu. Pusing kita ini, Indra. Pusing kenapa? Di zaman segini masih begini. Kita coba itu. Lu mah masih bujangan. Coba kalau gua udah berkeluarga begini, buset. Pusing pisan pala. Usaha, usaha. Usaha apaan? Usaha ngepet. Lu aja gua jadi babi, gua yang Lu yang ngepet. jadi babi. Lu yang jadi babi. Ah. Indra. Sekarang begini aja dah. Kita buka usaha. Usaha apa? Usaha jual beli anak puyuh. Anak puyuh. Ah, laku nggak tuh ya? Insya Allah, lu gua jual laku. Lu mau gua jual? Lu mau gua jual? Enggak lah. Nah, lagi siapa yang mau beli Indra? Yaudah ah. Mau ikut nggak? Mana? Berak. Ah, enggak. Dah. Assalamualaikum. Salam. Iya, oke. Balik dulu ya.